Tere kõigile! Minu nimi on Mari-Liis, olen Itsast ja enne kui ma luban Varjel rääkida, teeks ühe eksi sissejuhatuse ka, et miks meil täna siis selline veebiseminar plaas. Itsa korraldab mitmeid konkursse ja esimene konkurssi registreerimine avatakse juba järgmine nädal, see on Progetiiger konkurss Tuleviku õpperuum 2050. Lisaks sellele on meil peagi avamas teine konkurss, mis kannab nimetust Laheasi ja see info on meil kõik üleval progetiiger.ee lehe peal ja innovatsioonikeskus.ee lehe peal. Aga miks me räägime digitaalsetest arengumappidest, sest mõlemad konkursid on nendega tihedalt seotud. Lisaks loovtööle tuleb konkursil esitada ka digitaalne arengumapp. Ja sellepärast palusin mina Varjel täna siis sellel teemal ka teha veebiseminari ja loodetavasti on siin selles veebiseminaris täna osalemas õpetajad ja konkursitööde juhendajad, kes siis saavad oma õppijaid juhendada, kuidas seda digitaalset arengumappi peaks tegema, millised vahendid kasutada ja mis siis konkurside kontekstis sellesse digitaalsesse arengumappi peaks kirjutama. No nii, ma proovin siis alustada, et ehk on kuulda. Et alati, kui oma digitaalset arengumappi hakatakse looma, siis küsitakse, et milleks üldse vajalik on ja kus ma selle saan. Ja täna proovime siis saada nendele küsimustele vastused, et ehk õnnestub. Mis see digitaalne arengumapp on, et ega siin midagi uut ei ole, et me oleme kõik harjunud tegema paperkandjal mappe ja kodulehekülgi oma e-portfoolioid, et nüüd on nagu tulnud hästi päevakorda see mõiste, et digitaalne arengumapp. Ja mis see siis tähendab? See tähendab siis seda, et me jäädvustame oma arengut digitaalse mappi kaudu ja siin on ka üks definitsioon, mis on siis digitaalne arengumapp, et ta on siis mis tahes õppija poolt kasutusel võetud üks digitaalne keskkond, mis toetab tema personaalse arenguga seotud tegevuste esitlemist ja reflekteerimist digitaalsel kujul. Kindlasti siis digitaalne arengumapp peab olema selline, kuhu on võimalik siis lisada erinevaid meediume, faile, pilte, videoid, et mis on kõik integreeritavad oma vahel. Personaalne arengumapp on defineeritud väga erinevalt, aga sisu põhimõtteliselt jääb ikkagi kõikidel samaks ja siin on mul otsitud välja ka koolielust kaks definitsiooni. Et minu käest on hästi palju küsitud, et mis vahe on arengumapil ja portfoolioil, siis tegelikult erilist vahet ei olegi, et portfoolio on nagu ingliskeelne sõna ja eestikeelne sõna on siis arengumapp, ehk siis mapp, kus siis on kajastatud arengud, siis kas näiteks koolitusel saadud arengud või siis oma professionaalses töös on näidatud siis oma arenguvõimalusi siis mappi kaudu. Ja õpetajatel on kindlasti see tuttav, aga õpilastega on pisut vähem võib-olla kasutatud digitaalse arengumapi võimalusi, et rohkem kogutakse siis õppetöös paperkandjal materjale, aga digitaalse arengumapi võimalus on üks uudne lähenemine ja väga põnev lähenemine ja õpilastele see väga meeldib. Milleks siis on vajalik digitaalne arengumapp? Siin ma olen nüüd korjanud kokku mõned mõtted, et üks on kindlasti arengu jälgimiseks, siis süstematiseerimiseks, kogemuse jagamiseks, et
kui me kõik avaldame oma arengumappe digitaalsel kujul ja avaldame neid, siis on väga hea meil üksteiselt õppida, et kui me tahame õppida teise kogemusest, siis on ka väga hea, kui me ise midagi vastu anname ja jagame oma kogemust. Kindlasti ka enese esitlemiseks, oma professionaalsuse tõestamiseks ja kui me räägime õppetööst, siis kindlasti õppimise jälgimiseks ja selle reflekteerimiseks, mida olen teinud, kuidas olen teinud, mida ma õppisin, kuidas edasi minna ja nii edasi. Digitaalne arengumappi koostamine on tegelikult selline protsess ja selles protsessis tooksin välja siis viis etappi, et üks on siis materjalide kogumine, nende selekteerimine, reflekteerimine, esitlemine ja siis jagamine. Et need on siis niisugused viis arengumappi loomise protsessi. Kus ma siis selle arengumappi endale saan? Et ei ole siin tegelikult midagi uut, et me ole õpetajad on väga palju kasutanud erinevaid kodulehekülgi, et kui vaadata seda ajalugu, siis siin aastaid tagasi siis õpetajad kasutasid samamoodi neid arengumappe, aga nad olid nimetuse alle, et minu kodulehekülg või siis minu e-portfoolio, aga nüüd nimetatakse siis meid siis nimetatult kaasaegselt digitaalseteks arengumappideks, kus siis on näidatud siis õpetaja või õpilase arenguga seotu. Ka metoodiline blogi loomulikult võib olla arengumapp, siin on üks küsimus, sellepärast, et ka seal on ju näha arengut, et milliseid metoodikaid on kasutatud, kuidas on edasi liigutud. Samas on hea, kui seal on ka refleksioon, et mis õnnestus, mis ei õnnestunud, mida teha teinekord teisiti. Meil on kokku kogutud siis tuleviku õpetaja koolitusprogrammi raames hulk vahendeid, millega saab digitaalset arengumappi luua ja seal juures on ka juhendid ja siin on olemas siis ka viide sellele lehele, et mina nüüd nendele linkidele ei klõpsa, et slaidide peal olen teinud kuvapildid ja proovin siis nende kuvapiltide järgi rääkida, aga teil on võimalus siis avada need linkid ja siis avanevad nad seal kõrval aknas või avate nad uues aknas, et siis saate kahe akna vahel orienteeruda ja siis vaadata siis esitust ja samas ka kuulata. Õppimapp. Mis on õppimapp? See on tegelikult definitsioonides võib-olla kinni, et me alati definitsioonides lepime kokku, mida me ühe või teise mõiste all mõistame. Et arengumapp, see sõna ise ütleb, et ta näitab mingit arengut. Õppimapp, jah, võib ka kasutada, aga siis peaks nagu defineerima ära, et mis see õppimapp on, mis endast sisaldab, aga arengumappi olulised osad on siis, et nagu ma tõin, et viis protsessi osa pluss veel, et kindlasti siis õppija annaks siis tagasisidet oma tegevusele, ehk siis reflekteeriks oma tegevust. Õppimapp võib olla ka siis lihtsalt nagu esitlusmapp, et esitleb siis oma õppematerjale või mida veel. Nüüd mul avanes siis siin see lehekülg, mis linkis siis Kristi siia lisas teile. Ja seal on siis ülevaade nendest keskkondadest, millest ma hästi lühidalt siis teenki kokkuvõtte, et mida siis kõige enam arengumappideks on siin Eestis kasutatud ja siis kommenteerin ka, et miks üks ja teine võib-olla hea on. Ja ühte keskkonda siis tutvustan natukene lähemalt. Kõigepealt, kui ma arengumappi hakkan endale looma, siis kindlasti tekivad mul küsimused, et
miks mul seda arengumappi vaja, mis eesmärgid ma sellega saavutan, milleks ma seda teen, et ei tehta asja pärast. Nagu Mari-Liis alguses ütles, et tänane veebiseminar keskendub siis sellele, et kahel konkursil on vaja õppijatel luua siis konkursi arengumapid, kus nad kajastavad siis kogu seda tegevust ja seda protsessi, mis nad siis selle konkursi käigus kogesid ja tegid ja reflekteerivad seda, esitlevad tegevuskava, lisavad memosid, lisavad pilte ja videoid, et see on nagu hästi kindlal eesmärgil, kes hakkab siis konkursil osalema, on siis väga kindlal eesmärgil loodud arengumapp. Tekivad veel küsimused enda jaoks ja pean vastused saama siis, kes tahab veel lugeda minu arengumappi ja milleks. Et siin konkursi raames kindlasti tahavad seda lugeda, tahab lugeda komisjon, kes siis hindab neid mappe ja konkursil osalenud teid. Samuti pean mõtlema selle peale, et kindlasti on ka väga palju teisi huvilisi, kes võib-olla tahavad ka minu tegevustest õppida, et kuidas ma siis seda kajastan, et sellest mappist oleks ka kasu. Siis millised oskuseid saan arengumappi kaudu arendada? Et seal konkursi juhendis või hindamismudelis on väga selgelt välja toodud, et mida hinnatakse ja seega peaks olema siis kõik need tegevused kajastatud arengumapis, sest kindlasti ei ole muidu lugejatel võimalik teie mõtteid lugeda, et see peab siis olema seal täpselt kirja pandud. Kuidas arengumappi luua, süstematiseerida ja disainida, et need on ka hästi olulised küsimused, et kui arengumappi nüüd looma hakata, siis hästi oluline on, et kuidas ma kajastan kõiki neid tegevusi, et mul oleks hästi kindel struktuur. Kõigepealt peangi siis paika panema selle, et mis on need, mis ma tahan arengumapis kajastada, et sellest siis tuleneb selline mapi sisukord. Oluline on see ka disaini osa, et millise keskkonna ma valin, kuidas ma tahan oma mappi disainida, millised võimalused on keskkondadel, mida ma kasutan. Ja keskkonna valimisel ongi hästi oluline, et keerukus, ülesehitus, avatus, kommenteerimise võimalus, jagamise võimalus. Et kui ma keskkonda valin, siis kindlasti ma pean teadma, kui head oskused on mul digivahenditega töötamisel, et kas ma valin hästi lihtsa keskkonna või on mul teadmised keskmisest suuremad, et siis võin valida ka mõne keerukama keskkonda, aga üldjuhul on need webipõhised keskkonnad, mida täna välja pakutakse, internetis on üsna kasutajasõbralikud ja lihtsad ja kõikidel on võimalik siis lisada erinevaid meediume, on kommenteerimisvõimalus ja on jagamise võimalus. Need võimalused on kõik olemas, mida siis sellel konkursil ka oodatakse. Digitaalse arengumapi loomise keskkond on väga palju, et me võime kasutada mis tahes siis Web 2.0 vahendit, kus me saame siis kajast siis oma arengut. Ja kui ma nüüd toon näiteid sellest, mida siin olen kohanud internetis, mida on siis Eestis kasutatud ja ka mujal maailmas, siis blogger, ehk siis ajaveebi keskkond, blogger on siis kõige enam levinud ja kasutatakse siis väga palju erinevate portfooliote tegemiseks, projektide tegemiseks, veebipäevikuteks ja nii edasi. Ja blogger on ka sellepärast hea, et kui meil on Gmaili konto olemas või Google konto olemas, siis ei ole vaja eraldi kontot teha, et sama kontoga saab siis teha ennast kasutajaks. Ajaveebi keskkond on ka veel
WordPress ja Keyblog. Et WordPressi üks eeliseid on võib-olla see, et mul on võimalik panna ka teatud lehti parooli alla, et kui blogis on võimalik, mul blogeris on võimalik siis kas teen avalikuks või mitte, siis WordPress pakub ka seda võimalust, et saan parooli alla panna ja teatud lehekülge, et mis on avalikud ja mis mitte. Ja Keyblog on selline lihtsam variant ja seda on hea siis ka õppijatega kasutada. Et minu üks lemmikuid nendest on kaks esimest, blogger ja siis WordPress. Siin on siis ära toodud ka bloggeri aadress ja siis on olemas nendele vahenditele, mida ma siin tutvustan, kõigil ka koolielus kasutusjuhendid, nii et kes soovib siis nende vahenditega mappi luua, siis saab kenasti leiab ka need juhendid üles, nii et need juhendite aadressid on ka siin esituses kõik olemas ja leiate ka koolielust. Siin on mul toodud üks näide nüüd, mis on loodud siis blogeriga blogspot.com ja on näide ühest õpetaja arengumapist. WordPress siis jah, on tasuta, et seal ei nõuta eraldi tasu, aga WordPressi platformi on võimalik ka oma kooli serverile panna ja oma koolis siis oma WordPressi kasutada, et siis pakub ta rohkem võimalusi kui see, mis WordPressi siis WordPress.com lehe pealt. Siin on siis näide ühest õpetaja arengumapist, kes on siis jäädustud oma arengu siin juba 3-aastase arengu, kus on siis tal oluline, et ta on sinna lisanud oma CV, siis tunnivaatlused, mida ta on teinud, eneseanalüüsid, koolitused, õppematerjalid, õppetööga seonduvad, projektitöö ja koostöö ja nii edasi, et te saate seda ka ise vaadata, aga siin on ka näha see, et kõik ei ole blogikeskkonnas tehtud, vaid on integreeritud siia siis videoid, on siis Google Docsist on integreeritud siia ajaveebi sisse lehed siis esitlused, et kõik need lehed on omavahel integreeritavad, et siin on nagu häid näiteid, et kui blogikeskkond ei võimalda kõiki, siis võib teha mõnes teises keskkonnas, ja siis kas siis linkida või siis koodiga istutada siis blogikeskkonda. Väga tore oleks, kes siin nüüd osalevad, võite lisada siis ka oma blogi või selle arengumappi või portfoolio aadressi, et siis te saate vaadata ka üksteise omasid, kellel see kogemus on olemas. Ja ma puudutan ka õpilaste arengumappi teemat ja olen ka ise õpilastega kasutanud, aga sinna ma veel jõuan. Saab kasutada siis arengumappiks ka Wikide keskkond ja siin on siis toodud ära Wikikeskkonnad, mida on ka kasutada. Kõige enim mul meeldib PPWiki nendest, PPWorks. Et siin on näha üks küll üks projektilehekülg, aga on väga hea, et kui näiteks õpilase arengumapp teha konkursitööks, siis saab siia kenasti ka kõik failid laadid. Aga ta ei ole võib-olla visuaalselt nii hea kui selline kuidas ma ütlen, hästi disainitud, et siin nagu need disaini võimaluse on vähem nendel wikidel, et on rohkem ikka selline wiki kirjutamise vahend. Siis on väga head keskkonnad veel Weebly, Google ja Edisi, et Weebly kasutatakse hästi palju, ka õpetajate poolt on hästi lihtne vahend. Ja Weebly üheks plussiks on see, et hästi ilusad disainitud põhjad on
veeblis, et hästi palju kujundusmalle, et visuaalselt on väga hea veeblis tehtud mappe vaadata. Samuti meeldib mulle väga ka Google Sites, et kui mul on Google konto olemas, siis saan ühe Google kontoga erinevatesse keskkondadesse sisse ja Google Sitesi saab ka Google kontoga endale luua siis toreda arengumappi. Ja Edisi on päris tore keskkond, mis on eesti keelne, aga Edisi miinuseks on see, et päris palju on seal tegevusi läinud juba tasuliseks, et kui ta algul oli tasuta, siis nüüd on pandud piirangud sisukorra osas ja väga palju siis tasuta võimalusi seal enam ei ole. Aga vahel ongi võib-olla ka hea, et kui ma midagi pikemajalist ja sellist tahan, et ta säilib kaua, et siis võib-olla ongi hea osta selline tasuline variant, et siis hoitakse kenasti sinu seda lehte seal ja saad siis kasutada erinevaid võimalusi. Et edis siis saab ka teste teha ja küsitlusi, et seal on olemas selline kena moodul juures. Taimi siin kirjutab, et Wix on ka palju edasi arenenud, et väga hea, et viimasel ajal ma ise Wix ei ole kasutanud, et aga kui Taimi nii ütleb, et siis tasub jälle proovida ja vaadata, mis seal Wixis edasi on arendatud. On tõin siia välja ka siis jälle need leheküljed, kus te nad üles leiate ja mõned näited, et need on ka nüüd näited siis veeblist ja siis kuvapiltide nad on siin ka välja, et kui siin ennem küsiti, et kas on ka õppijate näiteid, siis tegelikult täna on elukestev õppe ja õppija võib olla nii 10-aastane kui 70-aastane, et siin on üks tore näide ühelt koolituselt, kus siis koolitusel osaleja ehk siis õppija lõi siis oma selle koolituse digitaalse arengumappi ja siit on kenasti näha, et ta on koondanud kõik koolitusel materjalid ülesanded ühte kohta kokku, reflekteerinud seda ja sellest siis valmis siis kena selline metoodiline materjal siis kursusel osalejale ja kui õppijad siis samamoodi jäädustavad, siis on neil alati kuu tagasi minna ja vaadata, mida nad siis on teinud ja kuidas nad on edasi arenenud. Kindlasti on õppijate puhul tase erinev, aga meie õppijad on digitehnoloogia vallas päris tragid, nii et ega nad vahest ongi tragimad kui võib-olla täiskasvanud õppijad. Siin on näide, milline näeb välja Google Sitesiga loodud arengumapp ja selline disaini pool võib-olla, aga jällegi kõige olulisem on see, et milleks seda on tehtud, kui ma eespool seal rõhutasin, et mis on eesmärk, mille jaoks ma seda teen, mida ma tahan jagada, mida ma esitlen. Ja kui te vaatate siin seda sisukorda, siis ikka on olemas see refleksiooni pool ja enesindamise pool, et see on nüüd arengumappides üks väga oluline märksõna. Üks minu viimase lemmikuid on Livepinters ja siin ma võingi rääkida nüüd väikese kogemuse oma õppijatega, et Livepinters on selline spiraalköite vahend veebis, millega on väga mugav korraldada oma materjale ja luukumappi. Ja siin on siis selline võimalus, et kui ma teen ühe sellise põhja või malli valmis, siis ma võin seda jagada õppijatega. Õpilased saavad siis kopeerida minu mappi ära
mis ma olen neile valmis teinud koos ülesannetega ja iga üks hakkab siis oma seda arengumappi edasi täiendama. Ja ma olen kasutanud seda kolme erineva gruppiga ja õpilaste tagasiside on olnud väga positiivne ja on öelnud, et seda võiks kasutada ka teistes tundides. Et miks ta mulle meeldib, et siin on võimalik, kui ma õpilastel panen näiteks vasakule poole või veerku ülesanded, siis kui ta kopeerib minu mappi ära, siis paremale poole ta saab siis lisada siis oma selle täidetud ülesande, et on olemas siis õpetaja poolt esitatud ülesanne ja kohe on näha siis see iseseisav töö, siis mis õpilane on soolitanud. Livebindersi kasutusjuhend on olemas ka YouTube'is Meeri Silja poolt ja väga hea ingliskeelne juhend on, mis on tehtud siis otse selle Livebindersis. Ja seda ma nüüd natukene põhjalikumalt ka siin tutvustan. Kuna ta sarnaneb kõige rohkem siis sellele paperkandjal arengumapile, et põhimõtteliselt on täpselt samamoodi analoogselt üles ehitatud, ainult et ta on siis digitaalsel kujul. Livebinder siis tehtud mappi või selle vahendiga on võimalik siis teha koostööd. Saan jagada oma mappi teistega, saan koos seda teha. Saan ka parooliga kaitsta. Saan lasta oma mappi kopeerida ja teistel siis seda edasi arendada. Saan lisada siis pilte, tekste, videoid, esitlusi, faile ja nii edasi. Saan lõimida teiste veebilehtedega ja teiste arengumappidega, saan kommenteerida. Ja kindlasti on seal veel võimalusi, mida ma kõike ise veel vastanud ei ole. Nii ja siin on siis nüüd selle Livebindersi lehekülg. Ja natukene siis tutvustan seda, et Livebindersi aadress on siis livebinders.com ja kõigepealt, kui te tahate siis kasutama hakata, peate tegema ennast kasutajaks. Sign up, siis ilmub teile siis sellised väljad siia, kus te saate siis lisada oma andmed kasutamiseks, kasutaja nimi, meiliaadress, meiliaadressi kordus, parool, paroolikordus ja sign up now, et registreeri kohe ja mulle meeldib see, et ei pea postkastis kinnitama, et võite siis kohe kasutama hakata. Ja ennem kui te olete otsustanud või olete endal selle vahendi valiku teinud, siis kõigepealt ma soovitan siiski tutvuda, et ja vaadata näiteid, et kas teil see keskkond meeldib ja kas see katab need vajadused, mida te olete eeldanud. Et siin on olemas väga palju erinevaid neid arengumappe hariduses. Hästi palju on siin näiteid, mida on õppijatega kasutatud. Ja siis on ka e-portfooliadest hästi palju näiteid, et soovitan neid vaadata, et siin on päris palju avastamist. Ja eesti keelne see kahjuks ei ole veel. Aga kõik saab ise täita eesti keelselt, nii et selles mõttes ei tohiks probleemiks olla, et see videojuhend on, mis Meeri on teinud, on küll väga hea sammult, seletab kõik ära ja ka kasutusjuhendi link on mul siin lisatud, et seal on puust ja punaseks tehtud. Et ma arvan, et saab hakkama, et ma kohe tutvustan ka. Ja kui te olete nüüd sisse saanud, teinud ennast kasutajaks, siis selle mappi tegemine on väga lihtne. Ilmub teil selline lehekülg ette ja vajutate siia Start Blank Binder, et alustan siis oma mappi loomisega. Et siin on näha ka, et täpselt nagu kiirköitja on. Panen oma mappile siis nime. Siis väike lühikirjeldus, millega on tegemist, need on kohustuslikud väljad.
Ja siis on võimalik panna ka märksõnu, et märksõnade järgi leida. Ja siis tuleb valida kategooria, kuhu kategooria alla te selle paigutate. Mina olen valinud alati siis haridus education. Ja siis on siin võimalus, et kas ta on public on avalik või on siis private, et on siis ainult mina saan sisse või siis, kui on lisatud siis või et võtmega sisse saab, et on võimalik ka siis see teha nagu private, et ta ei ole nähtav veebis ja saan panna siia võtme. Et siis, kui ma tahan avada ja kes võtid teab, saab siis seda mappi vaadata. Aga mina olen kasutanud siis õppe eesmärgil ikka avalikult. Nii ja siin on siis näha, et väljad on täidetud, siis Create New Binder, et loo siis see mapp. Ja siis ilmub teil järgmine lehekülg. Ja mis siis tuleb tegema hakata? Et siin on üleval siis tööriistad. Nii, erinevad valikud. Taabalt saab siis luua sellist sisukorda, ehk siis lehekülgi. Inimetatud kirgõit ja lehekülgi digitaalseid. Et kui te klõpsate siin taab peal, siis ilmuvad teile siia uued lehed. Suurtaab on siis, saate alamlehti teha, et on võimalik siia alla luua siis ka veel alamlehti, et selleks tuleb klõpsata siis suurtaab peale. Teistaab on tasuline, et see on siis, kui tahate kasutada veel alamlehte, et oleks pealeht, alamleht ja veel siis üks alamleht. Aga mina olen kasutanud, siis tasulist ei ole kasutanud, et täiesti piisab sellest taabist ja subtaabist. Ja ühele kontole on võimalik siis teha 10 erinevat mappi. Edasi on siis, saab siis neid lehekülgi kopeerida veel, lisada sisu. Ja saab veel siis seadistada selle mappi seadeid, ehk siis saab veel muuta, et võibolla ma tahan siis seda pealkirja muuta, siis ma saan siin veel muuta. Üldjuhul ei ole vaja salvestada, et ta salvestub siis automaatselt, aga ma liigun järgmisel lehele, siis on paremini näha. Nii, siin on nüüd näha, et kui ma siit taabi juures selle punase noolekese teen lahti, siis on samamoodi võimalik siis lisada veel add new tab, et siia kõrvale või siis alam lehte, need on need samad nupud, mis siin on, et põhimõtteliselt need siin siis samad nupud veel korduvad. Ja ristist saan siis kustutada ära ja need noolekesed vasakule ja paremale, et saan siis sisukordana sisukorra lehti siis siin muuta, saan siis viia, kui ma näen, et üks peab olema eespool ja teine tagapool, et siis ma saan neid veel muuta. Ja siit alt setup color, et saan ka siis iga selle kirgõitja lehe siis muuta erinevat värvi, kui mul see soov on. Siin üleval nupud, et ma saan linkida ja embedida seda oma lehte, seda arengumappi lehte veel mõnele teisele lehele. Saan meiliga saata, saan Twitterisse lisada, Facebooki, nagu ka need kaasaks vahendid võimaldavad. Siis saan teha oma sellest mapist koopiat. Ja kui ma tahan vaadata teda siis veebivaates, siis vaadete alt saan lisada siis View Present või siis View Play. Ja siin need nupud näitavad seda, et mul on võimalik siis see neid mapilehti paigutada ümber, et nad võivad olla mul siin üleval ja võivad olla ka siis siin vasakul pool. Et nii nagu kodulehtedel menüüna. Nii ja welcome alt saan tagasi minna siis oma mappide lehtedele, et kui mul on mitu mappi tehtud, siis ma pääsen jälle
siis oma mappid kõikidele lehtedele tagasi ja siit saan siis välja logida, kui vaja on. Nii, nüüd mul jäi veel rääkimata see add content, see sisu. Et sisu on siis siin all, et kuhu ma siis midagi hakkan lisama ja mul on siin erinevad sisu elementid. Et näiteks avalehe puhul ma saan valida siis title slide, et siis ta kujundab mu lehe nii, et ma saan kirjutada pealkirja ja alapealkirja. Siis saan teha ainult meediaslaidi. See tähendab seda, et kui ma lisan siia näiteks mõne video või kodulehe aadressi, siis kuvatakse mul see leht siin all. Ja siis on mul võimalik veel lisada, et lisan teksti ühele poole ja teisele poole saan panna siis ka mõne meediafaili või lisada mõne kodulehekülje video esitluse. Et siin on siis näha, millise põhja peal ma siis soovin teha ja on näha siis need valikud, et kuidas ma siis kujundan oma mappi. Nüüd kui tulla õpilaste juurde, siis ma olen ise kasutanudki nii, et olen valinud siis kas siis kahe veerulise lehe, et vasakule poole kirjutan siis ülesande õppijale ja kui ta kopeerib mu mappi ära, siis oma ülesanded siis esitab siin paremal pool ja väga hea ja mugav on siis neid mappe jälgida ja siis õpilastelt tagasisidet saada. Siin sisu juures on siis nii, et saab lisada siis veebi linki, et toob siis teise lehe siia sisse. Siis on võimalik lisada, et otsida kohe Flickrist ja YouTubeist pilte ja videoid, et siia lehele tuua need. Ja siin on siis see text type layout, et siin on siis need disainitud mallid või siis põhjad, mida siis oma sellel lehel kasutada. Siin on nüüd näha veel, et Pinder setting ehk siis lehe seadistused, et alguses siis see esimene valik on täitsite siis, kui te selle uue mappi endal lõite, kirjutasite siis ära andmed, mis lehega on tegemist on, ja siis märksõnad. Siis teine valik on, et Pinder Access, et siit on võimalik siis valida, et kas ma tahan, et see leht on mul on siis private või siis on ta avalik. Ja siin on ka valik, et public ehk avalised copyable, et ma luban kopida või kopeerida oma seda mappi. Ja on võimalik lisada ka siis, kellega ma siis koos saan seda mappi täita. Ja siin on siis oluline veel see, et siin Pinder settingute juures on veel Pinder look, et missugune siis mu mapp välja näeb, et siin ma saan siis valida, saan kujundada siis endal seda mappi erinevate värvidega, nii siis nende lehtede kui alamlehtede värve saan muuta. Ja siin on koht siis, et ma saan oma mappile panna ka siis kuva pildi, et selle võin siis alla laadida või siis kui mul on Flickris pildid, et saan siis Flickrist laadida selle alla. Siis seda nuppu ma juba korra teile näitasin, et siin view all on siis present, et presenteeri, et kui ma vajutan siia, et see on mu redigeerimise vaade, et siis ma siin present alt näen, et missugune ta see map mul veebis välja näeb. Ja siin on siis, tuleks klõpsan sinna present peale, siis on näha, et ta näeb välja mul selline, et praegu ma ei ole veel siia midagi lisanud, aga kohe ma näitan siis, kus on lisatud ka. Ja kui ma olen ta selle present vaatesse pannud ja kui ma tahan siis redigeerimise vaatesse tagasi, siis ma pean minema siia nurka, siin on plussmärk. Ja vajutades sinna plussmärki peale, siis ma saan uuesti redigeerimise vaatesse tagasi.
Ja siin redigeerimise vaates, et kui ma näiteks õpetajana tahan aidata õpilasi ja teen siis selle mappi põhja valmis, siis kui ma tahan seda mappi kopeerida endale õpilasena õppijana, siis ma panen õpetaja poolt antud aadressi endal siia reale ja klõpsan siia pluss märgi peale ja teen siis kopi ja siis automaatselt kopeeritakse mul see mapp ära, mida ma hetkel siis vaatasin ja millel oli siis antud õigus, et võib kopeerida. Ja siin on siis nupp redigeeri, et edit vist pinder, et redigeeri seda lehte uuesti. Nii ja siin on siis veel kord ära toodud, et kui ma tuletan meelde siis, et kui ma tahan hakata nüüd lehte looma, siis mul on olulised nupud. Tab, et panen sisukorra, menü ja siis alammenü, subtab ja lehtedele valin siis lehe disaini või siis selle põhja, millise põhja peale ma tahan siis midagi tegema hakata. Nii ja siin on siis mul näide sellest, et tegin siis sisukorra ära, et oletame, et ma osalen konkursil lahe asi, avaleht, siis seal on üks oluline hindamiskriteerium koostöö ja lõin siis malli valmis, et koostöö, valisin siis siit sisupoolevalt põhjaks, et kahes veerus saaksin kirjutada ja pealkiri. Ja siin on siis kõigil juba tuttavad siis tavalised need kujundusnupud, et kui tahan siis numeratsiooni või liigutada teksti vasakule paremale, kujundada teksti suuremaks, väiksemaks ja nii edasi. Nüüd, kui ma tahan embedida mõnelt teiselt lehelt, kas esitlust või videot, siis saan minna siia HTML-i ja kleepida siis selle koodi. Siia kenasti klõpsan update ja siis tuleb kenasti mul siia siis kas siis embeditud video või esitlus või veel mingi mõistekaart, mida iganes. Ta võimaldab kõikide asjadega integreerida. Nii ja siis on mul see peamenü tehtud. Ja need on kõik tehtud siis selle taabiga. Siin on nüüd näha, et olen teinud siis valmis endale selle põhja, et ütleme, et kui ma tahaksin nüüd õpilasi aidata, teen selle arengumapi põhja valmis, siis kui ma olen lisanud, et seda võib kopeerida, siis kui õpilane võtab selle aadressi, logib sisse sinna keskkonda, võtab selle aadressi, klõpsab plus märgi peal, mis siin oli ja kopi, siis on tal täpselt see sama mapp olemas ja ta saab hakata seda täitma. Nüüd olete seal ja saate siis neid, jah, Kristi on juba selle linki siia lisanud, et kui te klõpsate selle linki peal, siis te saate ka vaadata, et just nagu oleks selle konkursileht täiesti olemas, kopeerid ära ja kõike saab siis ise veel muuta. Saab siis siin neid pealkirju muuta, saab ümber tõsta, saab kustutada, saab juurde lisada, aga põhimõtteliselt tegin selle põhja praegu siis selle juhendi järgi valmis ja võite ka ise endale selle kopeerida ja katsetada siis, kas see töötab teil. Nii ja teine näide on toodud siis sellest ProgeTiigri konkursist, et võtsin ProgeTiigri konkursi juhendi ja et kui ma hakkaksin nüüd sellel konkursil osalema, siis lisasin kõik selle olulise, et mida seal konkursi linnatakse. Panin ka siia konkursi tingimused, et mul on hea siis oma mapist kiiresti vaadata ja saan hakata siis kohe täitma seda arengumappi ja lisama siis olulist infot. Ja konkurside puhul, arengumappi puhul üldse on hästi oluline, et ma teda pidevalt nagu täidaksin, et ei oleks nii, et ma teen ta valmis ja jääb ta nagu purki seisma.
Pean kogu aeg siis seda täiendama ja tegelikult on seda hästi-hästi mugav täiendada. Login sisse ja klõpsan edit ja täiendan ja automaatselt salvestub, et ei pea isegi save nupule vajutama. Nii ja tuletan siis meelde, et kui te nüüd tahate endale kahte seda arengumappi kopeerida ja seda juba kasutusele võtta või oma õppijatega kasutusele võtta, siis proovige seda teha nii, et te teete LiveIndersi kasutajaks. Sign up nupu pealt see, mis oli siis see esimene slide. Siis see järel saate avada siis vastava. Ja siis teil tuleb sinna üles selline märke, et plus märk ja copy. Ja siis on kenasti MyBinders lehe peal, kus on siis teie mapid, on näha, et on see map siis kopeeritud ja saate siis ise täpselt oma äranägemise järgi hakata seda kujundama. Ma usun küll, et saab teha teadustööd, et kui te vaatate neid olemasolevaid mappe seal education hariduse alt, siis sealt leiab ikka väga põnevaid asju. Välja trükki ma ei ole veel vaadanud, mul ei ole seda vaja läinud, aga seda võib täiesti uurida, et seal on ka seaded olemas, aga selle pilguga ma ei ole tõesti vaadanud, et selles osas on küsimuse võlgu. Et ta pigem on selline ikkagi digitaalne mapp, aga võib vaadata. Nii, et siis veel kord see juhis ja näide siis, kuidas siis kopeerida olemasolevaid mappe ja hakata neid täiendama, kui on valmis tehtud. Nüüd on siia lõppu veel lisatud hindamismudel, nende õppijate konkursi tööde hindamismudel ja kui te vaatate seda hindamismudelit ja siis neid valmis arengumappe juba, siis te näete, et see oluline on juba kõik sinna mappi sisukorda välja toodud, et võib kenasti hakata seal kohe täitma ja täiendama ja õpilased saavad hakata seal kohe siis tegutsema. Ja on siin ka siis linkid Progetiigrile ja siis konkursi lahe asi, et kes siis soovivad osaleda, et siin on need linkid veel kord olemas. Kui te mappi loote, siis te peate mõtlema siis selle peale, et kuidas neid töid hinnatakse ja siis seal on viis olulist hindamiskriteeriumi. Üks on siis koostöö, teine on siis etappid ehk siis teadmiste kasv ja siis lõimumine, interdistsiplinaarsus, probleemide lahendamine, IKT vahendite kasutamine, ja visuaalsus ja kvaliteet. Ja hindamine toimub siis viie punkti skaalal. Siin on siis ära toodud ka kuvapildina, milline on siis hindamiskriteeriumite maatriks. Nii, aga kas teil tekis küsimusi ja kas te jõudsite ka keegi juba proovida ennast kasutajaks teha ja õnnestus teil mappiga kopeerida? Ei ole veel, aga meil on siin veel mõni minut aega, et äkki me saame ikka kuulda mõne kogemuse, et saite juba proovida. Tegelikult võib kõik asju kustutada, uuesti teha, proovida, et mitte midagi juhtu ja kui läheb nässu, siis kustutate oma selle mappi ära ja kopeerite uuesti, et mitte midagi juhtu. Sest teie seda minu poolt avaldatud mappi ei saa kustutada,
te saate ainult seda muuta täpselt nii, nagu te ise tahate. Et võite julgelt kõiki katsetada. Kui te küsis... Ja kui keegi nüüd tahab oma kogemust vahetada. Et ka mul oli see väga võõras kogemus veebiseminaaril osalata ja eriti vahva oli jutumärkides see, et alguses jooksis kinni, et see tahab ka natukene harjumist, et veebipõhiselt rääkida oma ette, et keegi ei räägi sulle vastu. Aga mina soovin küll teile julget katsetamist ja näited on päris palju ja minu meelest on ka juhendeid päris palju ja ma soovitan teil küll seda live Pinterestit juba sellepärast vaadata, et seal on väga palju kogemusi, mida on jagatud ja väga häid arengumappe, millest on endal õppida. Ja seal on olemas ka õpilaste arengumapid. Aga nüüd Triinu vist küsis mu käest õpilaste arengumappe, et mul on küll näide oma õpilastega, et ma võin selle saata. Et Triinu, et äkki saadan sulle meilile või? Et mul praegu kohe ei ole see aadressit võtta, et ma pean siis otsima aadressi ülesse. Aitäh ka teile kuulamast. Ja aitäh Varje, minu poolt ka. Et kui veel kellegi on küsimusi, siis paar minutit Varje äkki sa ootad, kui keegi veel saab küsida. Jaa, ootan. Et igasugust konkursiga seotud küsimuste osas võib pöörduda minu poole, ma jätan ka oma meile aadressi siia kohe. Laheasi osas pöörduge palun Inga Kõue poole, aga minu poole saab siis pöörduda kõiksugu Progetiiger konkursi küsimustes. Minu aadvariliis.peetsat.hitsa.ee. Ja samuti kui tekib küsimusi digitaalsete arengumappide kohta, nendega võib ka minu poole pöörduda, et leiame kindlasti lahenduse. Aga Varje, suur tänu sulle. Ma usun, et sinu need Ma annan ka oma meili aad, et võib-olla mõni tahab kirjutada ja küsida, et siis ma võin juhendada ja kes soovib siis neid õpilaste näiteid, et mul on õpilaste portfooliot ka küll olemas kõik, et ma võin siis selle linki ka teile saata, kes on huvitatud. Väga hea, aitäh! Ja need slaidid lähevad ka üles sinna samasse haridustehnoloogide veebiseminaride arhiivi juurde, nii et slaidid on ka peagi kätte saadavad siis arhiivi lehelt. Aga aitäh kõigile ja jõudu tööle! Aitäh!